Samong selo. Aning athe yo. Jo, amethang si yo. Lasi good morning. Kadokave aphanta neli channel along kelangdun korte do-an aphanta. Aphrangsi nelitum aphan kardom seng pajirpo. Lasi pini paderde pin pen birta pangcheng phinang, chethan phinang. PGR, VGR aphuthak. PGR, VGR aphuthak. Sarthe Phangcho alongle along eviction et ta non Bihari atum angthin thekloi pen ako ba nangdothip Bihari pi atum. Munthi dam meme. Ilitum Karbi atum pusonte nangplungphit pen haladak nelitum chedam ahelo. Puvoiphit ta Bihari atum ke athe nangkiri. Athe nangkiri ya. La-an ta the. Lasi paderde pin pen a video langtha. Nanglitum. Jo, amethang si yo. Hem ta chipri ra lo yo, aning chepathilo ne pine. A video ta theklonglo, pu-an katangnak Bihari atum jo. Pu-an katangnak, lasi cheraikomdun pakka nangji, labang kenangsot. Kaiketa emek serai dai nangji ili Karbi atum. Labang kenangsot bang nangkedong ropji aphan ke, ya ta bidi pen ta bidi 12 pen ta bang Bihari atum nangklem pabom. Lapensi ilitum cheraikom thipni kelangdun kenangsot. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang abang ladak Sarthe Phangcho alongle along ka-eviction tang adim along kachelangdun kenangsot. Lailo alamthe lasi non isi a-topic abang dothulang, lake kopi pulo pute arta ave pen arloso kachingki la, laso aphuthak abang ta sapso nanglitum pen chingki chethan dam ingtung hoi. Labangsi paderde pin pen isi a video nangkevan pini jo lapen lang-ik tha nanglitum. Ning arong lo guys, aning samong selo. Aning athe yo. Sam dol dol dalo. Lasi nanglitum halaso video ta theklonglo. Lake konatlo pulote Koka along arta avelang, alanglitum kopi pulo an ta chephosai thekthelang mene. La-an pen anta alanglitum jo rat angno thekprong ta la chebam pechek pachak laso asai beng ton chenang lang, nangtum kacharli amokha abang dolang le, kacharli apor dolang ke nanglitum charli tha, arloso ke non cherai anglitum anta longlelo pu kali ke, nanglitum aphrangsi kacharli chepa complete tha. Jo. Arloso cherai bere dak kopilo matha nangji, hem, rit lapen osomar pe ari, ya ta sang aphu, ya kadokave keso ke-un-e lahai nangtum matha lap pen, nanghon nangkeng chimun pen nangphu-an matha lap le arloso cherai pu ning matha tu. Lapu chol. Lasi dothulang ako driver atum mate speed kasolai gari bus aphuthak. Labang paderde pin pen la video langtha. Accident बस ना, बस ड्राइवर ना ऐसा ऐसा किया तो रास्ता में बस भी, बस ना गिर गया। रास्ता में गिर गया बस? कितना जन था आप लोग? मालूम है? आप बस लोग में कितना जन था? पता नहीं। Tuma video ta theklonglo. Lapen ningduk meme driver atum horjun mesen mesen Umrongso pupelo, nhok pupelo, labang chere chet nanglang nanglitum, chere chet nanglang, driver atum chere chet nanglang. Pupe ta nanglitum dikdar ri dei. Ya, hala pama oso kachethan ke nanglitum theklonglo bonte. Lasi pini abirta ba la-an cholo lapen langmesen pulote like pitha lapen share comment ta pine tha lapen ako chokche lele di mane neliphan nangpakeng ponnon. Kaiketa nanglitum arideng si nangpakeng ponnon pusi ning chethelo, la-an lamthan mesen ingtonkoklo, kardom.